Ang sibuk di HP siang, ah. Apo lai, Ngku? Ado mariak dangan-dangan doh. Angku nampak urang sadang main Facebook, Angku, gua. Wah, ande main boh dang acuan doh. Nampak dah, sibuk se mah. Dah nampak dah sadang main Facebook, Angku, gua. Eh, alah, sibuk ka sibuk je, jangan. Dah sibuk, Angku, Facebook ko nampak, Angku, ah. Eh, Facebook. Nampak tu dia cantik, Angku, ah. Nampak ah, satu se, Angku, ah. Pengabdi mantan. Kacau. Eh, alah, ka mabi pitih ang ka main. Aku, ah. Ha. Aden dek urang Padang tu, aden urang Limau Puruik, cek. Aku ado yang juga. Aku ado cak ado. Ha, sibuk tadi siang, ah. Kok iko, ah, kok iko, ah, kok iko Twitter namo Angku. Ah, agak cek lo den delete. Dak tender Angku, Twitter. Ah, iyo lah. Twitter. Sasek Angku mah. Eh, Angku nan sasek, dah nampak ku Twitter Angku, ah, teller-teller Angku Twitter, Twitter, ah, Twitter, ah. Twitter tu, ah. Ah, Angku jauah, ah. Ah. Ah, nyo pi samo Angku untuak mangirim-ngirim nyo Angku. Angkek lo Angku ciek, ah. Taragak lo dek Angku balon nan Twitter. Ayo namo dia bana HP Angku? Ah, aku HP Angku, ah. Eh, jiko dak namo dah Angku. Ai, lain mah. iPhone levelnyo S namo Angku. Oh, iya. Iyo. Atau model HP? Eh, dak apo Angku. HP kadang ku laweh model ko, ah. Oi. Nampak Angku HP model ko, mama ini Angku lah ko. Ai, ko nak batuka lo Angku ko lai mah HP ko, Angku, ah. Ah, dan aja tu lah Angku main Facebook lu. Ah, baco ko. Ko kan? Dah masuak. Ah. Ah, caliak dek Angku siko, ah. Aku nyo ado siko namo mah. Iyo, iyo, iyo. Angku zaman now tu buek dah. Ah, bisa ado status, caliak dek Angku. Ah, iyo. Cewek banyak siko, ah. Ko gaji kamek mah. Gaji kamek ko urang siko, Angku. Iyo mah. Iyo. Urang ma ko? Tidak. Tidak. Ai, kecil. Caliak sini dulu. Oh, iya. Caliak dek Angku, ah, rancak Angku, ah. Ah, baa pulo caro mamakai HP model Angku ko, HP kinyak-kinyak ko? Ah, kok iko nyo pakai sensor se model ko, Angku. Tak samo jiko lo, HP iko ko kalkulator, Angku. Ah, iyo, iyo. Ko cek ngaleh urang. Cubolah tunjuakan Angku saketek, ah. Model ko caro Angku, ah. Pacik lah, pacik lah. Pacik HP Angku ko, ah. Iyo, tu teka, baa caro ko? Ah, batua Angku, ah. Apo tu? Eh, iyo, tunggu. Ah, iyolah. Ah, cubolah Angku salang, ah, HP Angku. Eh, jan. Kena Angku cubo tagak macam di HP ko. Eh, jan, Angku. Eh, kacau. Ah, cubolah Angku cubo lo saketek. Oi. Ah. Woi, ado gadih kamek siko mah. Iyo, Ngku. Ai, iyo, bisuak Angku bali lo HP nan model ko, HP kinyak-kinyak ko mah. Woi. Iyo mah, gadih kamek ko ha. Woi. Ai, ah, urang nyo kirim ka Angku mah. Woi. Ai, alah. Eh, kacau ah. Lah HP lo Angku. Woi, HP baru dah Angku mah. HP dah Angku. Woi, baru babali sabanta ko dua. Eh, memang beli. Angean Angku. Ang pasti nak HP sek-sek tu. Ah, lah pandai lo Angku kini. Woi. Iya, kacau lah HP Angku kini ah. Asal dah Angku ah. Ah. Ah, ai. Ai. Ai, alah, aku iyo sakik HP ko mah. Alah. Urang betul se sesek se Angku, caro Angku dak betul-betul lo Angku abih. Eh, alah, Angku. Aku kalau mati Angku HP baru dah Angku mah. Ah. Oi, ah. Di mano dapek pitih Angku batang gua bali HP ko? Eh, waang, lei. Cek nan dalam kandang tu nan tujuah batang. Nan sadang batalua tu. Iyo, nan batalua. Angku mah kadang Angku. Nan penting lah pek baru. Kok kamerang-merang lah inyiak mako. Ha. Nan mano inyiak baru ni, Angku? Ah, ko lah inyiak baru, ha. Kamek, Angku. Ah, nan bacilalek di pipi tu. Ko lah tak iyo surang aia, Angku. Iyo. Ha. Ko lah tak iyo surang aia. Eh, ndak, ndak. Samo gadang jawab, Angku. Nan anak tak iyo tu. Iyo. Ah, itunyo. Ah, nan bacilalek di pipi tu, ah. Onde. Oi, tak kamek dang tu, ah. Inyiak mudo amuah. Ah, kito bae lo, asal sayang, ah. Ah, bagi lo kiro ko, ah. Oi. Oi, gagah sangaik, ah. Manja. Ah, kuah. Angku upload lo, cek luar. Upload, Angku upload, upload. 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 Ah, iyo, upload. Mungkin cek luar, mungkin cek luar. Ah, iyo, ah. Ah, jadi luar, komen ini, ah. Oh, iyo, mah. Iya, ganteng, ah. Ah, ya Allah. Eh, itu kacau, Angku, ah. Uda, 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 ondeh uda. Dima adiah indak ka mangambok. Lah 3 bulan denai dek bakandak, sampai kini alun juo dibalikan. Ondeh adiak, apo bana nan adiak mintak?